Kardok pini Newsfast Karbi Anglong Birta Khanjiban Nilisami Songjali Ninglengpi Aprangsi Birta Thepipen Arjuidkha Karbi Anglong pen Nagaland ahoy kedoan aphan ake joy pen potaron po seta forest arlo kedo atumaphan an ke eviction at popusi CM pen ningje pon Sarmen Hanse Arong ato warkahin o parpik ajok inut ingdeng fli kacharlia oso apran kedamna Den arong along puthot usuka tum EM Torendra Brahmo Lapen DVO Dr. Dilip Mohanta ami PK Kaipon Mailu Habar along ejon aroi pik kelong Inuda bangpu job card atangka chongthan dun etpu akoy karbak pon Karbi Anglong Lapen Nagaland aduya hoy alam ki chotkali kapre a district Lapen state ahoy along lian ke ek inchanta long lepi thekte pinpur me kedam tang Guwahati rong supi pen isia song niliphan akoy nang arbaklo lasilake chobaipu harak Nagaland ahoy along non towar keselama sayanta dingpon bomlo forest along li kecherai komjia phan Lapen forest arlo thengpia kling ke ejia warsaya phan kedam kewang ke joy ke jia phansi bangso towar selampon pusi pini council conference hall along CM Tuliram Ronghang Ningje Bangso Mayalong Ongdung Ratcharia Song Hampanga Song Penchenglok Law and Order DC SPI Tumanta Chitongdun Ahoyalong Kedo Tumaphan Anke Akejoy Pensi Longlea Potta Piponpo Sita Forest Arlo Aronre Pen Kedo Tumaphan Anta Eviction at Poputa CM Ningje Aben border area ben forest land ako kali po tumanan lang yan lang ang ikalulong to responsible pota ki pije pan ningkan ke thom prang kan uli leadership sila sote nasi longle pota pen kami aki joy border ke doan ke forest land jani ko লাগলা তুমি লাগে ইলেকশন কো লাগে তুমি কো লাগে ডিফারেন্সিয়েট কোনো যদিও বয় হয় তাকে ইলেকশন করা হবে আমার সিএম ডাঙৰীয়া কলে এটো সুপ্ৰিম কোৰ্টৰ পৰা অৰ্ডাৰ আছে ফৰেষ্ট লেন কাকু গাঁও বহাবলৈ গঠন কৰিবলৈ দিয়া নহব এই সিবাকে প্লেন্টেশন আহান তুম দা প্লেন্টেশন আহান সি পিলো সিবাকে লাসো থিং ব্রাং কি এজি পাকে হেলা তা তোরা পাছি তোরা কাটিয়ার পাছি অর্ডার তাকে মানে জংজুং আহান লাসো তোরা Bangso hoy along kepalang charia phan isi committee parjap poputa ningje anparta Karbi Anglong East West ahoy along kedoan Rusem Sonsing Ingti Lapen founder akumlin parjap poputa ningje Bangso mayalong chedon sarpensi mai pajut pon laso kicing wa along mon majut jelang seta kicing wa isi misan ang theka song se theklong se Karbi Anglong adoy hoy itu lah bangsa border bangsa kecil komje pang ketika ketongkan kedua akan biar atum asong atum si cimuku kip asong sido interstate interdistrict lalu mahal Meghalaya kan ala ahoy alam dan Cingwai lo Nagaland dan ahoy alam dan Cingwai lo tapi ini cuma district dan Cikoi North Gulaghar ahoy alam tapi hal pun Nogam ahoy alam bahaya pun Cingwai lah nangkep diri deh kasih pilih kata Cingwai lo ये इबी तुम अपन Karbi Anglong district nang ki piahut halasu ahoy nang piate si chelong nanji posipini bangke kado kata Cingwai কিন্তু আমি ডিমান্ড কৰিছো Karbi Anglong এটো বাউন্ডাৰী 1951 যেনেকৈ নোটিফিকেশ্যন দিয়া হৈছে সেইটো মতে আমাক থাকিব লাগে আৰু এই 10,434 স্কয়াৰ কিলোমিটাৰ Karbi Anglongৰ যিটো মাটি geographical area itu protected হ'ব লাগে News Text Report Newsfast Karbi Anglong Patumi Kheroni Forest Range Angkang Arlo Mailu Along Joysing Chauhan BLO Alangli Reed Along Ejon Aroipi Ketheklong Pen Kheroni Range Aphan Birta Pidamsi Kheroni Forest Range Atum Dampen Bangso Aroipi Nebdamlong Kiding 10 feet Lapen Linkrip Ho Andoji Pusi Forestar Grade 1 Noren Tisopen Thanpon Alang Lipen Kaningje Pona Tenke Ili tumhan hala Mailu Pen Inoda BLO hala Joysing Chauhan pun ili tumhan Biltanang PC Range Along Biltanang PC
amani tum kadok away staff tum penda mamat niri tum la staff tum penda masih la so roi pi bangke niri tum tak rents la ni tum makas dilong cewan iglo cewan det pena pi bang ni tum foto soto mari det pena pi bangke niri tum record peni dakchit kuri at restart peni entry ada pi bang bangke api ni tum la amrenga reja bang ni tum akwa pi loram tukar ko an sikiding lo pen kwana alin tak doji ini approximately 10 feet bagdui anda alin bangke 15 kg but 15-16 kg bagdui Kheroni pen Rensing Teron Newsfast Karbi Anglong. Karbi Anglong Autonomous Council के पार्लो थोंकेप डिपार्टमेंट पेन आलेका वेनाई डिपार्टमेंट के एनिमल हस्बेंडरी एंड वेटरनरी डिपार्टमेंट हेलो जिसमें डीवीओ डॉक्टर दिलीप महांता के ठेकते अमु के वांगवे पोची बांगसो डिपार्टमेंट के मुरिम सांग अनपार्टा अलांगली के कार्बी आंगलोंग आरादाफान आजादा कचिंग थुर असाई के क्लेम्पोन अवे कार्बी आंगलोंग ऑटोनोमस काउंसिल पेन डीवीओ डॉक्टर दिलीप महांता अफान के तारली पडोसी चेलonjot akang sai padopon nang popura batai-batai ke hang sita thangna rasai tingpon pedasi pangsamri lasi ningki pung cepak langsi pinile thota denarong ahiti NH36 atau warpialong usuka pen patirpi ponsi Karbi Anglong Autonomous Council Veterinary EM Thorendra Barma lapen DVO Dr. Dilip Mahanta mepi ke kaipon usuka long live student unity long live Thorendra Barma go back Dilip Mahanta go back pu kehang taram ponsi kacesong par umplupsi malom sopor gari motor celeng karangkha tiplo perang ketengno usuka tiripia mai amai phu bibison teron pen kaningje ponke BJP atum zero tolerance against corruption pusikai keta ningje ver lake kaningje thap ason si mandetlo ache Karbi Anglong Autonomous Council kachari kete kiding atum si kechok kanghu kilit nai lapen amu ke wangwe nai DVO Dr. Dilip Mahanta aphan kerai kombom jongsi Karbi Anglong Autonomous Council pen ke wang jilang arni DVO Dr. Dilip Mahanta aphan thangna rakang sai padopon pe pulote ingtang rak kachisong padopon tunang kokpo methanga department kelangchari thekche pot Karbi Anglong Autonomous Council Veterinary EM Thorendra Barma arpupen che oveknang poputa ningje Pinila so sayalong usuka tiripia mai amai phu bibison teron kongchun bang jintu hajarika dun mai phu raju terang pen chenglok ongdung usuka klembang atum chetongdun news desk report Newsfast Karbi Anglong Amri constituency ke parlo ulukunji police outpost IC Kimi Anthony Rongpia phan Karbi lo Charlia song Amri branch atum Karbi apohopen archo lapen alangli phan calendar lapen diary pajerpon labangso sai klembo mahud amri chingthong angkang VDP songjapo Philip Ronghang apanta pohopen archopon labangso sai dengdet api putot Osia Kimi Anthony Rongpi pen lo Charlia songatung pen penangan alam jethan chimumpon lapen non eprang ajat asai do anta cerap cetodun poputa Karbi lo Charlia song amri branch tumpen Osia Kimi aphan chechak ponlo lapen osi rong biasang hosita amria hawar along thangnat akasiksa kavedat ji lapen ingsam jinpen amria hawar rat atum kedolong ji phanta ami thanga sai chiklempon poputa Karbi lo Charlia songatum angno chechakpon labangso asayalong amria hawar along kedoan apherang ketum ta chetong dunsi kardom chepajirdun umpanai pen David Singh Teron Newsfast Karbi Anglong 1 number Duaramla constituency arlo doloni arongalong inut semsing hanse rada tumalong anutin job card along pen tangka chothandun et pusi akoi pipon lasi alang litumpen akoi ki pipon alam don kon bag dolo la adon bang ke arnisi bang ta total ke 74 pulote toksikera pi angke inura long tharo hini tharo tham bote alang litum ko an leke da arnisi ni phok klempen arnisi bang ke latum han pinang ko something bang andun ko something am se alang ibang ante kopi posike thanun ma laso pu thangna tum arjulo ma abang phan arjulo lapen ke thandun bang la pulo je ni kho pote arnisi nam ke pinangi sipo lasi alang li aneng hang bentong ke andun ma mate lagale ineng kang sampen ki pi bang lage chok non bang nang pi nang gi ko jat ante la bangso something hanse pu da kopine arpudo ma ande kinya ten arpu ke ave aprang ke arpudo secretary arpudo amar
Apibang secretary Pupen la Pranan Lasi madu abang pubang pisita kebang jilang arni lapuson akam coma thathidet jiaphan local leaders mate kethekere muchoda tumpen choneng ripon Wothat lang sopen Rajan Ronghang Mohor Nebbang Protap Kathar Newsfast Karbi Anglong Nong 18 Lumbajong constituency angkang manja hiti pen kahilo kilometer kep sekari hanse polling center arlo Sarmen hanse arong amekar ke sombe lapen kakurong hangpi atum asopo aklengsi sengklar be artaningkan sirkep sose kedamtang ni phaikrener kep arni api apo amuso api apu apunu apinu adon arab kedoan atumaphan lapen khanbang pibangpu Charlie Rab Ajir Pojir Pi kedoan atumaphan labang so apir the pen COC hasinim chongrong me damjoilo pusi ningduk hektik pen Karlitang Sengklar be asar bura kesom be ahin pen Newsfast Karbi Anglong aphan birta nang bachini dun Sengklar be alangli sopir the do bom aporahut lumbajong langso disama nongtu Inglong Kiri English School alongsi class 4 angdeng Charlie dun bom aporahut pusitami aning repik lapen kilun kikan ahin anathuta aning hangpik puta pachini dun kedamtang teachers day ahuta kekan aning arong chipit piglang puta pachini dun bonta lapusona kisung ke phonang koke tebok het adim tong sikot pen keso kachelang ji adim awar sai kavedat ajok lapen manja primary health center PHC an keso kache ponji aphanta towar kaheno par pik ajok cheponun edadlu lapen towar asapso kreng muchot ahut ansi DMCH hospital along palebor ilo bonta haladak DMCH along kepale porahut anke sengklar be achethi avedat lopusi birta kahumri dama porahut anke nang pachini dun lasi non ke dobom BJP pen atheng PKA poriborton lapu NDA kachari government Karbi Anglong Autonomous Council along poriborton ang thek konat loputa rata tumahin pen Karbi Anglong Autonomous Council Team Karbi Anglong atumaphan karjupon manja pen Dilip Hanse Newsfast Karbi Anglong Non malam sophan bertain konsena Come one, come on. Langli TVS Motors opposite of Tarlangso main gate, Difu Manja Road, Karbi Anglong, Assam. For the first time in Difu, a new showroom of TVS Motors. All type of scooty and bike will be available here, including all spare part and accessories are also available here. Also, servicing facility and showroom finance are also available here. For more details, please contact 6000492143 or 8472039605. berta kang konpen nang chiroi thulo West Karbi Anglong Boithalangso long kedobom Northern Afforestation Hill Difu Boithalangso Range Asai Hemaphan Karbi Anglong Autonomous Council along Arpukedo Mate Forest Department in charge EM Thangnat Kelangli det Asonsi Mandet Atheke Bangso Asai Hemlong Chokomaratumke Amithang Asai Cheklem Bomlo Sita Kemesen Asai Hemabe Lapen Kemesen Staff Quarter Awe Hembana Sonsi Thekpon Long Rongke Ningduk Memi Alamlu Pusi Cherok Tok Atumpe Ningjerenti Lasi Bangso Asai Hema Phan Prabjin Pen RJ Mumang Kelar Mate Akimi Asai Hem Kedeng Ponji Aphan Karbi Anglong Autonomous Council along Jakong Kedo EM in charge Forest Department Lapen Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang Aphan Hawarat Tumpen Choneng Ripon Wothat lang sopen Rajan Ronghang Newsfast Karbi Anglong Pinya dapor phai kresia por malom rongmong weke SYF asai hemalong kangdang amai padupon Chesong ingtipen mai charipon bangso amai along ke SYF Central Committee mai phulong jeng ingti lapen Chandra Kramsa lapen rongmong we ahawar ke thegiding atum bangso amai along chetong dun mai along chedon sarpen Simen Ingleng aphan rongmong we ke SYF amai phu arpu peglo lapen Bilson Kramsa aphan kongchun bang arpu peglo Pini ke SYF Bidisar Dorsing Kramsa pen Pinya Maya long kaning Jepon ke Socheng Dhenta ahawar alongta Riso ejangatum kachar li aphan angtan si damnang edlo Lasi Socheng Dhenta along Government College Kapadopon je aphan Kachesong je aphan Pinya Maya long che don sarpen pangdakpon
Rongmong Bepen Jersong Ingti Newsfast Karbi Anglong. Pinya birta lang si Pajot Iglo, Tumit Hami, Kardong.